Apransi nalitum pini ladak ferang nalitum ferangki dagan rong tiki LP school along anang hurip tek apor teng pen nalitum kiwang apot ferangki tum bana pransi dilihin pen karom pi pajelo pen ke ladak non nilitum kedo SMC hoy rong hoy members SMC member kado gawe nilitum pini labangso isi kasiksak angdeng nangali ason bangke non gunu sop nangali ji apolo kasi nilitum mahok ladak laso LP school long rong tiki LP school long bangke nilitum master inwe laso master inwe dang bong pen nilitum kasiksak bangke kadowe alangli education yam aphan isi kachuning rigang tung bangke lalo tapi kedam tang apor tami nilitum isi amisis tami alang li pham chuning ri dam lo je alang li chuneng aningkan dan nilitum dam lo ahem lapen ke peneng tami non hen jong la nilitum ahem humri dam lo laso amisis pale dam lo isi single teacher alam the kotha alang li ketong thek the tahai lang posi alang li nangki piji phan ke aning hang dolo tahai mene jisilo seme ketong thek thirang pot lo thai mene stame inutvet pu mathara nona ka prek inut lenang pi sonte la so phan sinilitum ngali phan chuning rilo itum rong tiki LP school bangke invet master pen 70-80 student bangke nondado lasi 70-80 yang bong benta student 70-80 lapen ke a class sitame ladak KG1 pen chenglok kwan ne alang kadowe 7 ana a class ang deng do alang li ke than pachitang masini i class along i room along kosol ho i room along si parumi pulo bata pu than rong pu ke than bang ada pasolam pu thak bang alang li ko alo pachitang ko pasolam bosi nilitum ta chuning ri le thot lo lapen ke sela bukajan constituency alang li nomor mumin phan stame nilitum la so mises bang isi nale so ferang ke hoy atheng no pen nalitum Dr. nomor mumin phan stame nilitum hin pen la prajin pen la non master inut na pali ye phan bang nilitum hin pen chuni pon la dom pini nilitum rong tiki LP school along phan ki chuphanang ko kalam thike la hilo nilitum dak SMC lapen madar group atum lapen rongara do an pen nitum kachingru malam thike la hilo nitum rong tiki LP school along master in viet kasik sak pen joini si nitum media hoy pen kachini lo education ni em Richard tok bila pen apart ami tuliram rong hang sa tuliram rong hang pastami school a master in viet pen joini nitum kasik sak do posila master na hok pen stami nitum phan inut nage PG pansi akirap cho hang